Вирев молян, вирев молян, чувто Тервин. Шумбрачи вечкевикс лелят-сазорт. Мон Боляень Сыресь. Тынь пуромиде течи Хэнкоксо, Американь ошсо, конасонть эрить олячив ломанть, косо Суоми Американь культурань седеезэ, кона течи суоми-угрань культурань прявт ошось. Монь эйстэ ваксозон кавксо тёжа вайгельпеде седе ламо. Мон зярдояк эзинь вастневе мартонк. Ансяк теке пшкадян тыненк, лелят-сазорт. Минь инескеть. Суоминь ундокстнэ те ундокст Равчиресэ эриця эрзятненьгак. А стяко шабро раськетне кортакшныть юрунда теке эрзя. Минь покшкавтнетяно Калеваланк. Минекгак ули эпосомок, Масторава. Минекгак ульнесь эсь Калев, конань минь лемдятано Тюштя Инязоро. Минекгак улить эсь раськенть, эсь келень, мазычинть морыцят-шныцят. Советэнь шкатнестэ Яков Кулдуркаев эрзянь поэтэнть Эрьмезь поэманзо кисэ 20 иеть кирдсь концлагерьсэ. 20 иеть эрзянть валонть кисэ. Тя вирь, атя вирьсэ сери, овтонь вайгельсэ эйкакш тандавтни, те пижнись велень озатя. 20 иеть моронь кисэ. Китяно минь, эрзятне. Мейсь Московось, кода пельсь эйстэнек икеле, истя пели течияк. Минь домка превень, кезэрень шкань моронь а синдевиця потмоёжов раське. Масторава эпосомок ёвтни минек эрямо пингеденть. Минь раське, кона весемеденть седе пек вечксы эсь моданть, эсь виртнень, эсь олячинть. Минь пертьпельксэнть вишка пельксэзэ. Пильгенек ало модась те минек сэрдятнень тиськест. Ведесь лейтнесэ те верест. Минь лексетяно коштсонть, кона ледсти минек сэрдятнень укстамост. Минек модась сотазь сэрдятнень верьсэ ливезьсэ. Секс сон максы минек вий, сэтьмечи, кемема. Минь содатано, эрьва кажось пертьпельксэнть туртов те кажо эстенек. Секс сонзэ ванстамось минек верьсэнек, ёжосонок, мельсэнек. Истя кода тынккак. Умодо умок Пургаз инязоромок кармавтсь миненек велявтомга эрзянь масторонть эряви ванстамс эсь раськенть. Ламо пингень перть эрзятне эрить оккупациясо, минек изнить ассимиляциясонть. Минь а стувттано эрзянь кепсетематнеде. Сынь ульнесть изнязь кирдивийсэнть, ансяк эрзянь вересь ульнесь валозь а стяко. Минь ванстовинек раськекс. Минь ультяно. Течи Россиясо эрзянь таркат модатнесэ вишка эрзятнень а тонавтыть тиринь келентень, а ёвтнить школатнесэ минек эрямо пингеденть. Минек активисттнэ снартнить ванстамс келенть, идемс раськенть, а сынст тень кисэ карды лепшти кирдивиесь. Тиринь кельсэ кортамонть кисэ. Тень лангс апак вано минь ультяно, минь эзинек ёма. Течи эрзятне культурань курынетнестэ велявтыть политикань субъектэкс. Нациянь стявтомась, кона ушодовсь Советэнь Союзонь каладомсто, кандызе вадря результатонть. Минек ули эрзянь кирди юромок. Атянеземенек, инязоронок, койлувоноккак. Минь ютавтынек эрзянь промкс, кона тешкстызе, ансяк эсь эрзя масторсо минек лиси эрямо седе тов. Касомо, кода олячив раське, весе эрси лия раськетнень марто. Сыця шкасонть минь нейтяно эрзя раськенть эсь койсэ эрицякс, коензэ лувонзо, конань юровтозь раськень, нациянь кирдий суверенитетнэсэ. Суоминь раськеськак ульнесь Московонь империянь кедь ало. Истя кода эстэнь лелянок сазороноккак. Ансяк неть кавто раськетне лиссть олячис, те минек туртов ки невтевкс. Американь штатнэнь олячив раськень эрямозояк туртозонок кинь невтема. Тынк изнямотне максыть миненек кемема, вийть, кирдема. Течи минь учотано пельденк нежедема. Течи Россиясо эриця суоми-угрань раськетне теке уреть, киде а молевель кортамось. Эрзя, удмурт, коми, мокшо, карел, седе товгак. Минь а вештяно ярмак. Энялдомась минек вайгельтнень марямодо. Суоми-угрань раськетнень сыця чиденть вейсэ арсемадо. Минек раськетнень ули мель топавтомаст эрямс олячив ломанькс, эрямс уцяскасо. Минь кемдяно, шкамок курок сы. Эрьмезь поэмасонть улить валт. Шкась а васоло, се шкась маласо. Вастомазонок, ялгат. Вейсэ эрзят мазыйтяно, вейсэ эрзят виевтяно.